Me fini fek ena enn ogmantasion totalman inzistifie de pri diesel e lesans. E kouma nou tou ti kapav prevwar, sa li finn ena enn efe lor tou bann pri an zeneral, tou kiksoz adrwat agos pe ogmante akoz sa ogmantasion pri diesel e lesans. Azordi, mo pou vinn lor pri lelektrisite e pri dilo. Dan ka pri lelektrisite, tarif lelektrisite, li bien sokan seki inn arive. Le zedi 16 fevriye, e lapres ti raport li a la une, Collendavelloo, minis responsab lelektrisite e dilo, Collendavelloo fer enn deklarasion kategorik, lelektrisite va ogmante, ki apre ogmantasion diesel e lesans, pri lelektrisite pou ogmante. Kategorik. Depi sa, dan gouvernman, panik, pa kone ki manier pou koriz so betiz. Inn anvoy STC dabor. STC, le lindi 20, kat zour apre Collendavelloo vinn kontredir li konpletman so betiz ki li ti'nn dir. STC mem vinn lor Radio Plus e vinn dir ki la hausse de l'essence et du diesel n'a aucun effet sur l'électricité. Alor, depi sa, pe boure mem ki manier pou koriz gaf monimantal de Ivan Collendavelloo, ki merit so demision an limem. Me ena plis ki sa. Parski la, gramatin, mo trouv zot inn manipil enn lartik dan enn lagazet se matin pou vinn dir ki, ah, be CEB, selman 1 miliar roupi profi. Selman 1 miliar roupi profi par an. Be sitiasion enn lot net. Les mo revinn lor pri lelektrisite, mo revinn lor mo PNQ du 22 septembre 2015. Zot va rapel, mo ti poz enn PNQ le 22 septembre 2015, e lerla mo ti depoz enn dokiman du secteur finance de CEB, enn management account. Lerla sa, olie konfirme, infirme, donn ransegnman, samem zot ti sispann dimoun, pourswiv dimoun, lanket, et cetera. Onte. E sa rapor ofisiel, le management account, ki li ti dir? Li ti dir ki pou le premie 5 mwa de 2015, donk, premie 5 mwa de 2015, CEB ti'nn fer enn profi de 1.6 miliar roupi, olie de 264 milion ki CEB ti'nn prevwar. CEB ti'nn prevwar pou sa premie 5 mwa la, 264 milion, ler gete avek degringolad sarbon, luil lour, sirtou akoz de sa, donk ti fer 1.6 miliar. E sa dokiman de CEB la, ki mo ti depoze, li ti vinn prevwar pou tout lane 2015, 2.5 miliar de roupi. Dapre bann sif ki mwa mo ena, dapre seki, donk, ziska prev di kontrer, se 2.5 miliar roupi, pa 1 miliar, 2.5 miliar de roupi de profi ki CEB inn fer an 2015. E dapre mo bann sif, dapre mo bann kalkil, dapre mo bann ransegnman, CEB an 2016, lane dernier, inn fer inpe plis ki sa 2.5 la, otour de 3 miliar de roupi. Me zot realize an 2 an la. E olie dir laverite, pe fer bann betiz kouma Collendavelloo, an zigzag. Me seki ozordi mo le fer zot kone osi, seki CEB pe fer de profi par miliar, 2.5 miliar enn lane, 3 miliar. E ki pe servi sa larzan la? Vinn o sekour di gouvernman santral, ranbours det de CEB avan ler, alor ki li pa neseser finansierman, pa an term de good financial management, me pou ed le gouvernman santral bes le sif de public debt, alor pe pwiz dan sa bann profi de CEB la, par miliar. Bon, sa problem public debt la, kouma zot kone, lor le plan internasional, kan ladet piblik, ladet piblik, setadir ladet gouvernman santral, plis bann corporate acts garanti par gouvernman, et cetera, tou bann pre, tou bann det garanti par gouvernman, IMF, Moody's, IMF, World Bank, Moody's, le sif de 60 %, signal dalarm alime. Letan ladet piblik, public debt, ladet piblik depas 60 %, signal dalarm koumans alime. E se dernie tan la, gouvernman manipil lesif, gouvernman zwe sove, pa dir laverite, ni o parlman, ni ayer, me lasitiasion inn vinn bien inkietan. E FMI, Labank Mondial, Moody's, tousala pe veye, pe vey bien. Dernie sif ki mo ena, an septam 2016, public debt a Moris inn ariv 64.8 %. Bien 65 %. 64.8 %. E pou anpes sa kontigne deteryore, ki pe fer CEB ranbours avan ler, mo pe dir bien. Pa parski, kouma dir, ranbours det enn bon financial management. Non, CEB, sa kalite institision la, li normal ki kan li aste bann gro masinn, tousala, li pey lor 20 an, lor bann long. Li normal sa, normal practice. Seki pa normal la, seki pe fer CEB ranbours avan ler pou ed gouvernman esey gard so public debt under control. E pou dir zot ki kantite lasitiasion grav, nou vinn lor BAI osi. Kan zafer BAI inn eklate, kan gouvernman inn pran, inn donn lagaranti ki bann ki ti met zot larzan dan BAI, zot pou gagn zot kas, ti vinn promet zot bann, ofisielman, hein, dan parlman, tousala, ti vinn promet zot ki National Property Fund pou emet bann debentures. Me ki mo ti dir? Mo ti dir, debentures pou kont dan public debt. Mo ti bien warn gouvernman ki debentures pou kont dan public debt, Moody's, IMF, tousala, zot pa pou ekout seki entel, entel dir isi, zot. Zot pou swiv, zot pou servi bann kriter internasional, e debentures, li ti kler ki debentures ti pou kont dan ladet piblik. Alor, ki zot inn fer, petet lapopilasion an zeneral pa inn realize, inn les tonbe debentures an katimini. Inn les tonbe debentures e le National Property Fund, pardon, fini met bann repayment certificates. Ki sou lalwa pena ditou mem valer, me pou le bezwin de kalkil de nou public debt, li parey. Pou Moody's, pou IMF, pou Moody's, et cetera, ou apel li debentures, ou apel li repayment guarantee certificates, me tousala, li rant dan ladet piblik. Mo pe rant dan sa kalite detay la pou montre zot ki kantite nou lor kouto. E dapre mwa, dapre bann ransegnman ki mo ena, lavaler total de sa bann repayment certificates ki inn emet la, lor BAI, apepre 3 miliar roupi. La, dapre bann sif ofisiel, si zot al dan bidze, zot pou trouve dan dernie bidze la, hein, zot pou trouve ki an 2015-2016, CEB finn ranbours 600 milion de roupi de det. E an 2016-2017, ti previ dan le bidze prezante par Pravind Jugnauth, ti previ ki CEB pou ranbours 1,8 miliar de roupi. Dapre mwa, li bien posib ki CEB, pou sa lane 2016-2017 la, ranbours plis ki 1,8 miliar de roupi. E mo pe redir, tousala se inikman lor ledo konsomater pou ed gouvernman santral. Se pa enn kestion de good financial management oubien non. Tousala sokan. E erezman la, zot pe swiv an dezord lor ogmantasion pri lelektrisite. Me anfet, pri lelektrisite ti bizin bese, kouma mo ti dir lane dernier. Parey kouma pri lesans e diesel ti bizin bese dramatikman kan li ti'nn degringole lor marse mondial, me parey CEB, so bann tarif ki afekte textil, ki afekte pa zis konsomater, me lindistri. A ki manier pe roul sa pei la, o nivo CEB, o nivo lelektrisite? Aster mo vinn lor dilo. Lor dilo, mo panse ki nou pa'nn fer atansion ase, lepei pa'nn fer atansion ase a Cabinet Decision du 3 février dernier. Zot va rapel ki a plizier fwa, plizier lokazion, Collendavelloo ti'nn dir, kouma li ti dir pou lelektrisite, plizier lokazion, li'nn dir, pri dilo bizin ogmante, pri dilo pou ogmante. Konbien fwa li'nn dir sa? Me avek sa kom background, nou ti bizin, lepei ti bizin inn pey boukou plis latansion. De kiksoz ki Collendavelloo inn dir a plizier repriz. Pri dilo bizin ogmante e dezieman, privatizasion de la CWA. Tole inn leve, inn ena gran, gran lopozision. Alor, nou pa'nn fer atansion a sa Cabinet communiqué du 3 février. Relir li a tet repoze. Get bien ki li dir. Li dir, "Cabinet has agreed to the implementation of the recommendations of the World Bank on water sector reform." Premie lign sa, "Cabinet has agreed to the implementation of the recommendations," au pluriel, "of the World Bank on water sector reforms." E le kominike vinn dir, "The World Bank has inter alia made the following recommendations." Donk, li donn bann, e dan parmi, ki donk, parmi bann rekomandasion ki kabine inn desid, gouvernman desid pou al de lavan, ena the appointment of a private operator to operate and maintain the potable water distribution system of the CWA. Apre, ena lezot, hein. The CWA, with the support of a experienced operator. Donk, gouvernman inn fini deside pou privatiz CWA. Lir bien, for the operation and maintenance, to operate and maintain the potable water distribution system of the CWA. An katimini, depi sa pe sey brouy lapis, me li extrememan grav. Parski kan nou pe koz sa, de kiksoz ki nou bizin gagn bann eklersisman, gagn bann garanti neseser. Ki pri dilo pou ete? E dezieman, ki pou ariv bann salarie CWA? Parski dan sa kominike la, parmi bann rekomandasion ki gouvernman inn desid met an pratik, inn aprouve, enn, se le swa d'enn private operator pou oper la CWA. E la dernie rekomandasion parmi le kat ki le kominike dir, "The private operator should recruit employees to provide a better service to the customer." Me seki nou pa kone, se bann anplwaye aktiel de la CWA, ki pou ariv zot? Pou ki enn private operator vinn pran la CWA, li kler ki sa private operator la pou demann enn gro ogmantasion de tarif dilo. La, dan ka lelektrisite, kot enn ogmantasion pa ti zistifie ditou, Collendavelloo inn fini pran ledevan li. Apre, inn bizin galoup an dezord. Me la, lor dilo, ki pou arive? Gouvernman ena le devwar, pa an katimini anons seki inn anonse dan le kominike le 3 fevriye, me vinn dir exakteman ki pou arive. Konfirme ki'nn fini deside. Mintnan, seki nou bizin kone, ki sa private operator la, ki manier pou swazir li, kisannla pou swazir li, kisannla inn an kontak avek private operators a La Réunion e ayer, e sirtou, ki pou ariv pri dilo e ki pou ariv bann anplwaye de CWA. Nou adres enn tre, tre sever mizangard o gouvernman. Apre lepizod pri dizel e lesans, mintnan lelektrisite, CEB e dilo, CWA. Mo pas kelke remark lor bann size daktialite. Motion of disallowance. Bon, me san presedan, ena de motion of disallowance. Enn par Reza Uteem, ki responsab de bann kestion ekonomik, finansier, o MMM, e lot par Alan Ganoo. Bon, lalwa ki aplike dan sa ka la, se le Interpretation and General Clause Act. Alor, sa lalwa la, li prevwar ki kan ena enn government notice, kouma sa government notice ki ogmant pri diesel e lelektrisite, se enn government notice dan Government Gazette. Alor, sa lalwa la prevwar ki o pli tar le second sitting du Parlement, bizin ki clerk depoz lor latab Parlman sa government notice la. La, Parlman an konze, savedir, o pli tar le deziem sitting, kan Parlman repran, clerk pou bizin depoz sa lor latab du Parlement. Lerla, dan enn dele de 30 zour, dan enn dele de 30 zour apre ki sa inn depoze lor latab du Parlement, bizin ena enn deba. Li obligatwar dan sa ka. Bizin ena enn deba, donk, lor seki nou apel enn motion of disallowance. Bon, kouma mo pe dir, li san presedan ki ena de motions of disallowance. E ni lalwa, Interpretation and General Clause Act, ni Standing Orders, pa dir nou dan enn ka parey, me ki pou arive? Pa enn interogasion. E sirtou ki Speaker pou fer? Mo rapel zot ki dan sertin ka, kom par exanp bann private members motion, ena plizier ka kot dan nou Standing Orders, nou Standing Orders prevwar ki ena enn tiraz osor. La osi kapav ena enn tiraz osor, me li pa previ. Li pa previ dan lalwa. Alor, antouka, nou, nou kote, nou pou diskit de lasoz lindi dan le biro politik, e li posib ki nou propoz enn aksion konzwint. Les nou diskit li lindi, e li posib ki nou propoz kiksoz kot lamosion de Reza Uteem e lamosion de Alan Ganoo, toulede pri an konsiderasion, dan enn fason konzwint. Bon, mo mansionn Speaker. Par kont, ena enn motion of no confidence du depite Shakeel Mohamed kont madam le Speaker. Bon, nou kone ki kantite fane Speaker, sa Speaker la inn fane depi dernie eleksion. An 2 an, apenn ti rekor sa. Inn ena pir ki li, hein, mo bizin dir zot. Avan, mo'nn konn boukou Speaker, mo pa pou nom personn, me inn ena bann faner profesionel, me ki donn gran, gran avi dan lagazet, se osi, hein. Mo kone bann lagazet, bann zournalis, al reget inpe performans de sertin Speakers. Donk, sa Speaker la, mo le premie a dir, inn bien fane depi dernie eleksion. Bon, sa dernie fane biskwi la, li onte. Li vreman onte tou sa lepizod. Li mem pa respekte so rezidans antan ki Speaker. Dayer, pou dir lizinn biskwi la, sa. So rezidans le Speaker, se lizinn biskwi. Se enn laont. Degoutan. E li enn fezer, li, madam la. Li fer enn deklarasion dan L'Express du 9 février. Li mem pa rann li kont ki li pe pled koupab. Li ti kav, personn pa ti pou krwar li si li ti vinn dir, "Me mo pa kone ki deroule dan mo lakaz. Mo pa kone si pa vann biskwi oubien fabrik biskwi oubien teste biskwi." Li pa kone. Li ti kav vinn dir sa. Li mem pena lintelizans de dir sa. Li vinn fer enn deklarasion dan L'Express du 9 février ki montre ou ki li bien okouran tou seki deroule. Li vinn dir, "Ah, be, al tcheke konbien letan li bizin lager pou li gagn so permi." Oula, sa vedir li konn Speaker la bien okouran. E li les sa sape. Larogans, larogans du pouvwar, larogans de la fami. Bon, ena de kalite motion of no confidence, hein. Ena motion of no confidence dan gouvernman. Sa, li klerman le privilez du leader de lopozision ofisiel. An se ki konsern enn motion of no confidence kont le Speaker, lalwa pa dir nanye. Lalwa pa dir nanye. E Speaker kapav vinn dir li pa oblize, piske ni lalwa, ni standing orders pa prevwar, abe, li pa oblize met sa a lord dizour. Li pa pou bon ditou. Si Speaker vinn dir, be, li enn sinp members' motion, li gagn mem tretman ki ninport ki private members' motion. Savedir, met li la, si ena letan pli tar, va diskit bann private, li pa pou bon, li pa pou sin ditou. Selman, Shakeel Mohamed ti bizin diskit avek lezot parti de lopozision parlmanter, avek lezot parti politik ki o parlman, e sirtou lider lopozision. Parski mo'nn fer ladiferans ant motion of no confidence kont le gouvernman, sa li prevwar dan lakonstitision, e ena House of Commons, Salon, et cetera. Me dan ka motion of no confidence kont le Speaker, nou ava gete. Me li pa pou bon ki nek met sa dan enn kwin, me li pa bon nonpli ki Shakeel Mohamed, sinp manm, inn vinn delavan, e non pa le lider de lopozision, e san diskision avek lezot parti de lopozision. Alor, lindi, nou pou diskit sa osi. Nou pou diskite lindi ki nou pou fer exakteman, ki latitid nou pou adopte exakteman. Kelke lezot remark, dimoun pa pe realize ki kantite nou pei pe degringole. La, san presedan, nou pou retourn nou san guest of honour pou le 12 mars. E nou pe pran sa alalezer. Si se konfirme ki le prezidan Dougana pa pe vini e ki nou pou retrouv nou san presedan, san enn guest of honour, be li pou le rezilta direk de linkonpetans de sa gouvernman la, e de ki kantite respe bann sef deta, de gouvernman etranze ena pou sa gouvernman aktiel la, pou sa premie minis aktiel la. Si li konfirme, li sokan. Ou konn enn chief guest, li pa kapav ranplase par so vis-prezidan. Ki sa, sa? Chief guest, se chief guest, invit enn sef deta ou enn sef de gouvernman. Ziska sa, zot pa inn fouti handle. Ziska sa, nou pe, mo espere li pa konfirme. Me nou an drwa kone, nou alavey le 12 mars. Dernie pwin, la osi san presedan, vremem tou pe anba lao dan sa pei la. Papa, piti, piti, papa, tou anba lao. La, pou lapremier fwa, otan ki mo kone, otan ki bann exper kone, pou lapremier fwa, komiser polis challenge DPP devan Lakour Siprem. Tande sa. E komiser polis, pa bliye, li pran general policy directions de Anerood Jugnauth. Mantor. Mantor kontrol lapolis. E nou la, ti pa ki lapolis kontrole par Mantor, pran ladesizion san presedan de challenge le DPP devan Lakour Siprem. An pasan, kan nou ti pe dir ki sa lalwa lor DPP la ti enn kouyonad, inn reisi blok li. PMSD inn refiz go along. Me nou ti dir li pa neseser. Me ala enn prev adisionel, sipi. Avek fe ver Mantor, sipi pe al Lakour Siprem pou al challenge DPP. E zot ti pe dir, ah non, DPP. Bon, an tou le ka, sa osi, li bien sokan. E dapre seki mo trouve, lapolis ena dernie zour, dernie deadline pou al met so challenge Lakour Siprem. Me li vilin, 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 vilin sa. E mwa, mo pe sey kone, nou sey kone, me ki so avoka? Ki so avoka? Attorney General, Solicitor General, kont DPP, oubien Trilochan, oubien Goulboul? Goulboul? E ou la, ena la. Taler ou pou tann dir, me mem Ravi Ratna. Goulboul oubien Ratna, oubien Trilochan. Vreman, tou anba lao. E mo anvi kone ki sa avoka ki pe al siz lor sa via la. Nou ava kone, antan e lie. Bien, mo aret la. Si nou kapav retourn lor le main, hein, main pwin, se apre diesel e lelektrisite, apre, pardon, diesel e lesans, lelektrisite e dilo. Panse ki Ivan Collendavelloo konfonn delwil lour avek diesel, se sa ki'nn arive? Nepli ena CEB, sa pou fini par enn katastrof, sa, hein. Dan tou le trwa ka, CEB mem pli ena general manager. Pou fini mal tousala. Ena so chamcha politik ki chairperson, ki pena okenn konesans. Li ena konesans a sertin kiksoz, wi, biznes, tousala, wi, wi, wi. Nou konn tou so biznes. Me alatet chairperson de CEB, aster la pena general manager, ena enn triumvirat. Lot kote, CWA pe rann zarm, pe dir enn operater prive, osekour, vinn pran. CWA pir. E koz teroris, sispann dimoun, bonavini, vala lev de Collendavelloo. Bann betiz ki inn dir dan parlman avek enn serye. E si pei perdi de miliar lor CT Power divan lakour, li pou avan tou akoz li, hein. Bann deklarasion ki li ti fer dan parlman, fos konpletman kont CT Power. Samem zot pou servi dan zot reklamasion devan Lakour Siprem. De miliar, se enn katastrof. E la, lor lelektrisite, e klerman, li melanz tou avek tou, li pa konpran. Ou krwar li, kan Collendavelloo kone ki diferans ant lwil lour ek diesel? Me ala rezilta. Par rapor a delo, avek sa privatizasion la, ena enn, ala, bann dimoun ki servi mwins ki 5 met kib, mo krwar. Sa osi, nou pa koz enn sel kou. Zot memwar kourt, nou memwar kourt. Ki ti promet? Se enn fraud ki ena, me sa, personn pa koz li. Ki zot ti promet, swadizan Lalians Lepep, ki zot ti promet? Ki premie 8 met kib gratis pou tou bann fami. Tou. Sa seki zot ti promet. E zot inn met li dan zot program, dan parlman. Le premie 8 met kib de tou bann fami. Hein? Wi, dan bidze tou. Finalman, pa sa ki rant, pa sa ki rant an viger. Enn sertin nonb dimoun ki konsom mwins ki 8 met kib, zot gagn sa. Me lezot, se enn fraud, seki ti promet a tou lapopilasion, ki tou bann fami le premie. Me se Collendavelloo, li konn met kib, li konn dilo. Katastrof. Me ou panse sa nouvo operater la pou kontign lor sa laliny la oubien pou fer tou dimoun peye? Sa nouvo operater la, mwa, mo kone kisannla zot an diskision tou an katimini. Ale vini La Réunion. Li kler. Me sa kalite operater internasional la, me tou lor papie sa. Ki so rate of return lor so investisman, li amenn so la, li amenn lamone, ki kantite profi li pou gagne, tousala pou met lor papie sa. E finalman, kot pou sorti? Dan pos konsomater. Vous pensez que le ministre Ivan Collendavelloo est un échec ? Koman? Est-ce que le ministre Ivan Collendavelloo est un échec ? Le? Le ministre Collendavelloo est un échec. Se pir ki enn esek. Se pir ki enn esek. Ankor sa boug la ti rod res minis tourism osi, ou la? Me ti pou al vann tirbinn kote? Non, Collendavelloo, se enn katastrof. E nou pou pey li bien, bien ser sa, hein? La, personn pa kone ki pou ariv sa bann swadizan tirbinn a gaz. Hein? Nouvo, tou inn fonn. Kestion, Seki pe ed gouvernman, se ralantisman de lekonomi. Lakonsomasion lelektrisite inn bese seriezman, peak consumption, mo dir, lapwint, lapwint, pli serye, sa inn bese parski tou kalite gran, gran proze ki ti anonse, enn deryer lot gran proze mont lor pie. Seki fer ki sa peak demand la, li pa finn ditou se dernie tan la, se lontan, li pa finn ditou seki ti previ, li mwins. Wi. Kestion pri pou elektrisite, delo, tousala, li lie avek lakestion de regilater pou piblik? Me regilater ankor lor pie. Pena regilater. Me si ou atann Collendavelloo, me, bon, regilater inn vote lalwa. Depi konbien mwa inn vote lalwa? Inn update dan parlman. Lalwa ti vote depi nou lepok. Me regilater pa ankor met dibout. Ti bizin koumans par sa, non? Me, anfin, koumanse, mo pa obliz demann koumanse, parski fane la, inn fini fane enn la. Me le pli vit posib, li ti pou neseser. Le pli vit posib, olie de sa, li kler ki pe perdi letan expre. E sa boug ki mo pe dir alatet de CEB la, li koze koumadir li enn regilater, hein? Sokan. Kan ou lir so bann deklarasion dan lagazet, tousala, gran fezer li. Ou rapel ki kan kouran sote, kan ena bann blackout provizwar, kan kouran sote, premie kou, ki ti dir, sovsouri. Deziem kou, karo kann inn brile. E misie la, pena regilater, li'nn apel bann tablisman pou demann zot kont. Ki manier sa ki si kont lor bann dimoun koumsa, sa, lebra drwat Collendavelloo sa. Si, marke, garde, pa pou trouve sa regilater la. Pa pou trouve sa. So direkter, pa kote, hein, so direkter. Pou rode, hein, ok, parey kouma soz, lamone sal. Ankor pe rode. Pe rod ziz, pe rod sesi, pe rod sela. Dan linterval, lamone sal, li vinn lamone prop. Pou koz det la, li grav sa, avek ki solision la? Non, gete, CEB, personn pa kontan gagn det. Me mo pe redir, bann biznes koumsa, kouma CEB, li normal ki kan aste bann masinn, sa aste li dan lon term. La CEB pe pey, pe pey. E mo'nn donn zot bann sif. Dapre mwa, bann sif previ, dapre mwa, pa plis ki 2 miliar an enn an CEB pe ranbours det gouvernman. Ki so solision, me se tou move. Public budget management. Pe trike lor sif. Ki li Pravind Jugnauth, ki li avan li, pe trike lor sif, pa pe dir laverite, ni lor ladet piblik, ni lor le defisit bidzeter. Lor toulede, pe manipil sif, pe trike, dan ka ladet piblik. Hein? Inn invant enn definision lokal ki personn pa pran kont. Ena ladefinision internasional, rekoni par tou dimoun, e sa sif ki mo'nn donn zot la, se lor definision internasional, rekoni par tou dimoun. Nou la, Moris, nou'nn invant enn definision. E lor sa definision la, nou det ankor, nou public debt ankor bien ba. Donk, pe kasiet la, pe ranbourse an katimini, pe rod zwe lor sa kes BAI la. Dapre mwa, si 3 miliar. Ti pou donn dimann, kouma dir, pou montre zot ki kantite grav li grav. Me so solision, me so solision, se good budget management. Pli gouvernman pou rann, pou zener sa kalite defisit bidzeter la, e pli nou bizin anprinte, e pli nou public debt pou ogmante, kouma li pe ogmante se dernie tan la, kouma li finn ogmante. Aster la, an se ki konsern bidze, mem bann special funds, a koumanse par sa fund ki mo ti koze la, lasemenn dernier la, Build Mauritius Fund, pe manipil sif de defisit bidzeter de Moris pli for ki le sif ofisiel. Manipile, zwe lor bann special funds, et cetera. Donk, le responsab, se le minis de Finans. Wi? Au niveau de célébration du 12 mars. Les nou fini enn kou, hein, si nou fini ek dilo. Kan nou fer enn konparezon ant delo anbouteye ki vande par bann konpani ek delo CWA, se vre osi ki posibleman pri delo li ase ba, non? Ou pa? Non, li kler ki si nou fer bann konparezon internasional, nou pou trouve ki pri dilo a Moris, li seki li ete. Me ena servis osi, non? Ena seki, kan ou'nn promet tou dimoun dilo gratis, tou bann fami, ou'nn promet zot, me ou'nn dir zot, nou dan enn ti paradi, nou, Moris. Ou'nn promet tou dimoun dilo gratis, tou bann fami. Tou dimoun, premie 8 met kib, personn pa pou peye. Ou pa nouri bann expectations la, ou pa pe nouri bann latant dan lapopilasion. Apre ou zigzage, ou fer mobile. Me pou leve. E la, aster la, la, antan nou pou kone ki kondision sa private operator la pou gagne, ki kantite profi li pou fer par an. Tousala nou pou kone. Wi, toulour lelektrisite dedan. Ok, motion of disallowance, nou pran li dan lord. Motion of disallowance, motions, o pliriel. Nou panse bizin reekrir le... Non, mo dir lindi nou pou met latet ansam e petet nou fer enn propozision. Petet nou fer enn propozision d'enn aksion konzwint, one way or the other. Si nou diskit li lindi, e si nou desid dan sa direksion la, me nou pou pran lasoz avek Alan Ganoo e answit avek le Speaker. Donk, zot pou prezant enn nouvel mosion alor? Non, a se stad, ena de mosion. Anfin, exakteman, pena de mosion, hein, parski bizin ki Parlman zwenn, lerla sa government notice la depoze, lerla ki Clerk kapav ofisielman resevwar. La, nou donn preavi, fason parle. Me li pena fors de lwa. Se kan le Parlman zwenn, o pli tar le second sitting, li bizin depoz le government notice, e lerla li kapav formelman met enn motion of disallowance. Dizon pa avan me alor. Me, avril, avril, me. Mars mem, second sitting. Parski premie le 28, si nou kont enn semenn apre, nou ariv inpe ver le mwa de me, kwa. Wi, touzour le motions of disallowance. Avril, non, wi, 30 zour la. No confidence to Madam Speaker ek so biskwi. Ben, ou pe dir ke Shakeel Mohamed... Wi, mem la pa, mo dir, olie kikenn dir Madam Speaker, dir Madam Biskwi. Wi, li sonn inpe parey, wi. Donk, ou mansione ke Shakeel Mohamed, li zis enn manm, li prezant sa mosion la, me ou pa panse ke Xavier Duval, anfin, li fek rezwenn lopozision, li pa vreman an mezir prezant enn mosion kont la Speaker, non? In a way, wi. Se vre, hein. Anfin, biskwi fek ena depi zot biskwi. Donk, ena enn eleman nouvo, ena enn deklik, hein, eleman biskwi ti pou otoriz lider de lopozision met enn motion of no confidence. Me se vre ki si la, Xavier Duval ti met enn motion of no confidence, be, dimoun ti pou dir, me tou sa bann kiksoz ki nou pe reprose la, me kot Duval ti ete? Li ti nimero 2 di gouvernman. Me mo le dir, Shakeel Mohamed ti bizin, kouma mo dir, koz avek tou le parti, a koumanse par le lider de lopozision. Me si lider de lopozision, si Shakeel Mohamed ti koz avek nou, ti koz avek lider de lopozision, posib. Wi, swa Shakeel Mohamed limem, swa kikenn ti pou delege, fason parle. Si lider de lopozision aktiel, lider de lopozision ofisiel aktiel, trouv sa anbarasan. Me la, seki pa bon, e li pa bon sirtou parski li kapav donn enn pretex o Speaker pou pa met li a lord di zour. Ena enn lagazet inn donn enn fos linpresion ki, kouma dir, a la rantre parlmanter, oblize diskite de sa motion of no confidence. Li pa koumsa, malerezman, li pa koumsa. Seki inn sirkile. Kan inn sirkile, kouma dir, enn lagazet inn krwar kan inn sirkil sa motion of no confidence la, kouma dir sa, Clerk inn fer kone ki sa pe vinn divan parlman. Non. Tou bann motion ki Clerk gagne, li sirkile for information. Apre, Speaker pou gete standing orders, lalwa pou gete ki lalwa dir, ki standing orders dir. Donk, ena enn konfizion dan ka enn lagazet, me li pa pou bon non pli ki enn motion of no confidence bien merite kont le Speaker res anpandan lor enn teknikalite, lor enn pwin, li pa pou bon. Donk, si li pase, le MMM pou partisip o deba, zot pou... Lindi, kouma mo dir ou, lindi, nou pou akord nou view o nivo di MMM, mo fek dir li taler la, lindi, nou pou zwenn pou tou le de kestion, motion of disallowance e motion of no confidence dan Speaker, e nou pou akord nou prop view. Nou trouv pran prekosion pou rezidans di Speaker. Eski enn rezidans ofisiel, enn rezidans prive, ki... Non, se so rezidans de Speaker. Otan ki mo kone, hein, se... Enn rezidans ofisiel, la, Speaker, enn rezidans ofisiel. Normalman, li enn rezidans ofisiel osi, non? Li gagn lokasion pou sa. Li ti ena enn rezidans ofisiel a Belle Rose. Mo pa kone ki inn arive, fransman. la se so rezidans. Anfin, il paraît ki se so rezidans. Sa, se enn pe akoufer, sa, hein? Mo ti pe kone sa. Setadir, ena offshore banking, ena tou. Wi, si li gagn lokasion, li gagn soz, li gagn, Non, me la, la, me otour Express ki anons nou kiksoz, apre, pa pe follow, hein. Kot fabrik, kot anpakte sa bann biskwi la? Sa osi, li donn enn fos ladres, dapre seki mo pe dir. Me inn sanz pa net. Anmagazinaz, sam de bin. Anpaktaz, biro. Koumsi ti kapav ena dan mem rezidans. La, inn donn enn lot ladres. Pena nanye laba. Anfin, ena touris. Akoz fami ki fami oblize la? Ave lafami ki ti zwenn Clarisse House. Pa kone. 12 mars. Wi. Ki ou panse lor bra de fer, an se ki du bra de fer enn bann artis avek le minis Roopun, an se ki de selebrasion de la fête nationale? Bon, sorry, ou dan le 12 mars? Wi. Hein? Ah, bann artis, e ou pa'nn gete, ou pa'nn pe pey pou pese bann kavali. Bann diferan minis dezar ki nou ena se dernie tan la, bann matlo. Non, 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 mo pa dir plis ki sa. Bon, ou pa'nn paret anvi sey dres tou sa bann la, me la, bann artis la ki mo bien konpran zot exasperasion, bien kouyonn zot, bien roul zot, move kalite. Zot inn anmerde, zot inn deborde. Mo bien konpran zot. Mo espere ki 12 mars, pa le 12 mars, ou pa'nn pou met enpe lord dan sa galimatia. Bann artis pa'nn kontakte ou par azar, non? Bann artis pa'nn kontakte ou pou koz enpe sa sitiasion la? La, non. Me avan, wi, kan ti ena, ti avoka ti ale, tousala, nou donn koudmin ki nou pa ti partisip dan lamars, nou ti fer nou koudmin avoka, tousala, nou fer ale. Donk sa lepizod la, la, non. Nou pa, personn pa avoka. Trouve pou kalme lesoz, le minis inn pas enn copyright bill ki pou rant o parlman, ki zot pou diskite, ou panse? Anfin, mo pa ankor gagne. Mo trouve ki sipoze ena enn copyright bill. Me ki copyright bill la pou ete? E par kont, eski ladan mem ki pou ena sa status of artist? Mo pa kone. Nou atann, nou gete. Mo pa trouv sa nouvo copyright bill la. Mo pa trouv sa dernie version. Il paraît que président Ghana ena randevou avek la reine Elizabeth. Ah, dan ka Ghana, mo pa rant ladan, mo gete avan ki nou anonse, avan ki nou fini rann li ofisiel, nou fer nou travay. E fransman, se enn inkonpetans total. La, mo pa ti kone Indian Ocean Rim Association. Dan kelke zour la. Le 7, ouais. Mars. Le 7 mars. Pou la premie, Indonezie pe host la premie o nivo sef deta e de gouvernman. Inn diskite mem sa isi, oubien pa ankor? Partou, ena enn bous trou profesionel. E li pa konpran nanye, li pa interese mem, se le funeray. E ou la, sa kalite inkonpetans ena la, la, eski zot inn diskite, eski swa le sef di gouvernman, swa le sef de Leta pou ale, e mo trouv sekreter zeneral la ki baze a Moris, insiste ki le prezidan de Lindonezi invit le sef de, alor, sef de gouvernman ou sef de Leta de Moris. La, mo trouv Konsey de Minis inn redir ki an mars, pou ena enn reynion, sa osi sipoze et o nivo de bann sef deta, sa. enn reynion ekonomik de Lafrik. E nou invit prezidan Soudan, e nou manm de Lakour Internasional de Zistis, nou sipoze aret li. Non, me ki sa ve dir? Mento pou aret li, kouma li debarke? Li dir pou aret li. Wi, Mento dir pou aret li. Me mwa, invit dimoun pou arete, pa invite mo fami. Kapav enn konfesar, kapav komik koumsa. Any other point? Deklarasion prezidan di Hindu House, selman mo tande lor radio, ki ou lavi lor la, kouma met melanz? Mo pa pou fer okenn comment, sirtou dan sa period la, pou al mal interprete, pou al mal itilize, no comment. Ant le de mosion e sanzman dandrwa pou meeting 1er me, nou pou al ver enn antant parlimanter ek l'UMP o parlman? Me mo touzour an faver ki ena enn aksion koordone de lopozision o parlman, lor bann pwin spesifik. Me la ou pe al inpe vit, la ou pre pou dir mwa ki, etan done Alan Ganoo, Mouvman Patriotik, inn zantiman, e gran mersi, inn sed nou laplas Edouard VII pou le 1er me, e ki mintnan nou, nou pe dir, inn akord nou violon lor motion of disallowance, me li pa al pli lwin la, pa al interpret sa kouma enn raprosman MMM, MP, or what have you, hein. Non, pa, Angle dir pa read too much into it. Zot pou ti get terin konsernan sa zafer MP la? Quatre Bornes, sa, mo deza ou'nn ale. Anfin, mo'nn al rezional Quatre Bornes, mo'nn not enn, mo pa ti tousel sa zour osi, mo pa ti tousel e rinte, parski ti ena enn long lazourne. Me bon rezional, e fransman, mo pa'nn tann enn dimoun lemwindreman evok le retour de Ramano, enn raprosman, enn mo pa'nn tann. Donk, mwa, mo pran not. Mo pran not du tout. Par kont, ki pou li enn beze, sa enn deryer lot. Donk, mo pran not. Le 14, mo pe ale, mo'nn bliye ki dat, me mo pe al enn rezional spesial de nimero 14, savedir Rivière Noire. Me mo kone ki santiman tou sa bann militant, militan ki'nn ed nou redrev MMM dan sa nimero 14 la, apre dernie eleksion. E mo deza kone, e mo le res an kontak avek sa de rezional la an permanans. Ou kapav explik inpe sa bann raprosman parlimanter la? Ou kapav explike seki ou pe rod fer avek Alan Ganoo, avek bann... Non, parlimanter, se parlimanter. Mo'nn bien explike ki si ena enn aksion konzwint lor motion of disallowance, se inikman lor la, li konzonktirel, li, non, pa read more than that. Ok, mersi, à la prochaine.